хэмыт кӏорэп сыхьатыхэр. Хэт щыщха адэ фиксикхэр, ар шъэф ушъэф тишъэф. Хэт щыщха адэ фиксикхэр, ар шъэф ушъэф тишъэф. Хэт щыщха адэ фиксикхэр, ар шъэф ушъэф тишъэф. Гъозэ тхылъ. Кӏохэрэп. Адэ зэгъэзэкӏи игъэуцуи. Гъозэ тхылъым шъуеджагъа? Гъозэ тхылъыр, ар щайнычхэм апай. Гъозэ тхылъыр хэмытми тшӏыщт. Адэ, адэ. Сыд щыхъугъэр? Ай! Сибатарейкэ! Гъозэ тхылъхэм тшъхьапэн унашъохэр къытфашӏых. Мэкӏаим игъозэ тхылъ ар тэрэзэу зэрэугъоищтыр къыпфеӏуатэ. Телевизорым игъозэ тхылъ уегъашӏэ къэгъэлъэгъоныр зэрэтебгъэуцощт шӏыкӏэр. Щэ курпэр зыдэлъ къэмланым тетхагъ ар зэрэбгъэжъощт шӏыкӏэр. Уцхэм ягъусэ гъозэ тхылъхэм узыкӏешъон фаер ыкӏи узэрешъощт шӏыкӏэр итхагъ. Гъозэ тхылъхэм шъуяджэмэ, шъушӏыри мыхъо-мышӏабэхэр дэжъугъэзыщт. Къэзгъотыгъ, мары ар. Мыр ощ пай, Демыкъо Дим. О! Пхъэнтӏэкӏур кӏэ, ау ар джыри уугъоижьын фае. Уизакъоу пфэмышӏынкӏэ сэщынэ. Сыд аущтэу пӏорэ? Боу сфэшӏын. Щэджэгъуашхэм нэс зыугъоикӏэ, мороженэ пфэсщэфыщт. Эскимо. Тӏу. Ыпэрапшӏэ угъои. Демыкъо Дим, сэри пхъэнтӏэкӏур къыбдэсыугъоимэ хъущта? Хъущт. Ыпэрапшӏэ гъозэ тхылъым шъуедж. Мы Симка боу укъаигъэ. Сыда сэ пхъэнтӏэкӏу слъэгъугъэба? Гъозэ тхылъ хэмытэу тыугъоищт. Сыд, Демыкъо Дим, хьазыра? Уянэ ушхэнэу къаджэ. Джыри, джыри такъикъитӏу гор. Хм. Симка, къызде. Сыдкӏэ? Къаӏо, сыд а гъозэ тхылъым итхагъэр? А, гъозэ тхылъыр угу къэкӏыжьыгъ ара? Дэгъу, сыкъыбдеӏэщт. Зэрэтшӏыщтыр мары. Къаштэ мы пкъыгъор ыкӏи модрэри. О ноль цӏыкӏу къахь джамбырыур. Хьау, арэп, нахь кӏыхьэр ары. Апэрэ пхъэнтӏэкӏу щыхьэхэр ыкӏи пхъэнтӏэкӏу кӏыхьэхэр къызщежьагъэхэр джыри пэсэрэ Мысырыр ары. Фараоным ипхъэнтӏэкӏу щыхьэ хэхыгъэу егъэкӏыпӏи иӏэу щытыгъ. Зэралъытырэмкӏэ, фараоным ипхъэнтӏэкӏу ары апэрэу къэхъугъэр. Охътабэрэ пхъэнтӏэкӏур анахь пкъыгъо шъхьаӏэу щытыгъ. Анахь баижъхэр хьакӏэу зыдакӏохэрэм япхъэнтӏэкӏухэр зыдахьыщтыгъэх ыкӏи ибаигъэ елъытыгъэу ипхъэнтӏэкӏу егъэкӏыпӏэ нахь лъагэщтыгъэ. Япшӏыкӏубгъунэрэ лӏэшӏэгъур ары ныӏэп унагъо пэпчъ пхъэнтӏэкӏу иӏэ зыхъугъэр. Сыд фэдэ пхъэнтӏэкӏу амышӏырэ джы тилъэхъан, пхъэми, бжъэми, гъучӏми ахэшӏыкӏыгъэуи, лъэкъо цӏыкӏухэр е щэрэхъ цӏыкӏухэр акӏэтхэуи, зэкӏэплъхьан плъэкӏынэуи, сабый пхъэнтӏэкӏухэуи ыкӏи ахэм афэшъхьафхэри. Адэ сыдэущтэу цӏыфхэр столым ӏусыщтгъагъэ пхъэнтӏэкӏухэр амышӏыщтыгъэхэмэ? Ку, игъо тифагъэу къысшӏошӏы. Хэгъэчэрэгъожь псынкӏэу. Нолик, джыри зы джамбырыу тищыкӏагъ. Ащ нахьыбэ щыӏэп. Лъыхъу, къэгъот. Сэ зэкӏэ зэкӏэ къэслъэхъугъ. Демыкъо Дим, сыкъэкӏо. Нолик, сыхэщыжь. Сыдэущтэу? Зы такъикъкӏэ джамбырыу зышӏ. Кӏо, зы такъикъ закъом. Хьазыр! Уугъоигъа? Боу улӏыхъупхъ. Нан, сэ мороженэ къэзлэжьыгъ. Пшӏошъ мэхъуа? Пхъэнтӏэкӏур изакъоу уугъоигъ. А, чан дэд. Мары, тетӏысхь. Зэрэхъурэмкӏэ, зы джамбырыу хэбгъэчэрэгъуагъэп. Хэзгъэчэрэгъуагъ сэ ар. Ежь кӏо, джа. Сыд кӏор? Марыба ар. Мыдэ джы къыхэчэрэгъукӏыжьыщтэп. Ау мороженэ о къэблэжьыгъэп. Кӏо сыд ӏэпэӏас къутэн ӏаз ушхэщта? Ары, мары джыдэд. Тыдэ щыӏа Ноликыр? Кӏиӏэжьыгъ. Къэрарынчъ. Хьау, узафэп. О ар Джамбырыунэу зы такъикъи узэрелъэӏугъэр. Такъикъыр кӏуагъэ. Тыдэ щыӏа джы ар? Морары сыхьатым игъозэ тхылъ зэрегъашӏэ. Зэхэоха, Димэ Къудим, зэрэхъурэмкӏэ сыхьатым хэдгъэуцуагъэ ибатарейкэп. Мыщ ищыкӏагъэр мары зыфэдэр. Къэсӏогъагъэба сэ, ущайнчъынэу уфэмыемэ, гъозэ тхылъым едж. Хэт щыщха адэ фиксикхэр, ар шъэф ушъэф тишъэф. Хэт щыщха адэ фиксикхэр, ар шъэф ушъэф тишъэф. Хэт щыщха адэ фиксикхэр, ар шъэф ушъэф тишъэф.